Algumenಗೆ ministering hinga program halu kihene program e algumen fattaga ti futama mi hama face teegge mi tower blocks tagu tereng den egota kurevunu ziyaret taguga algumena warak ginan nukledun trikan hunna faratta kudin gengule belen verina dimawe den ehuri ha men faratum wes algumena fahaga wikama ki hama emhunge mi ketteri kama adi hivvara adi yaki ga kudin e komme gengulumge terega gengule tafat hunarta den erwes argument nang eme hunge faratun libe mashwara ki mi ekani veri mi ekani veru e libe undaguta ka datta ege badalga ehen mi hunna guligen ehem mi hunna dimave mi ekani veriken fila ekala mi wagut kole libijja waran hinhava jehena wahaka dekewunu igoto mire argumen mums eida ikom mi feshe mi support group ki ei nukledun terikan hunna belen veringe mi gengule faratan ekuwegen emi hunna ikon beve baddalwuntake mi gaganaka tera waraka baddalwun komme group ka kon hingane den komme group garbu mi fattairu mi diha පැවරින් තිබේනි හෆ්තාකු දෙෆහරු බද්දල් කුරාගත අල්ගුමෙන මේ උම්මීද කුරවෙනි මේ කමුගේ සවබුන් මේ හුරි හායමෙන්ගේ නෆ්සානි දුලහෙවකම කුරියරුන්ත කෙල්ලිබේනි කම අදි එකනි වෙරිකන් පුඩවෙගෙන් දානි කම අදි ඒගේ තුරුම් වෙස් මේ මෂවරාත කුතරෙන් දෙන් එමි හුන්න වෙවෙන ඉතුරු එහි තෙරිකම් කි කොබෑතෝ වෙස් බලෙන් අල්ගුමෙන ෆාහ කුරේ වර හිව්වරුගද belen verim mi faratta ki emihunge faratun dentibe mi hunna libene hibbarus ama argumenna yagin ei faida wani kamekka algunge ummida ki mi program kuriya dairu adi ituru belen verim baveri wegen e immena lui fasehe kame libene kama